Selamat lemai menyadi dalam Tuhan. Nyadi sekali baru ku datai ka mai jaku Tuhan ngagai bala kitai. Nyadi jaku Tuhan tu diambi ku dalam Roma pasal lapan ayat 28 sampai ngagai ke 30. Munyi tu ku jaku Tuhan. Kita nemu dalam semua utai Allah Taala nang bekereja ke penguntung orang ke rinduka Iya, ke dikangauka Iya nitihka juluk ati Iya. Laban orang ke udah di dikelala Allah Taala, dikelala Allah Taala kenyau ari pun, mega diletak Iya nyadi sebaka enggau Anak Iya, ngambika Anak iya nyadi aka tuai ke sida menyadi iya dalam ruang bilik ti besai. Lalu orang ke udah diletak iya nyadi sebaka enggau anak iya mega dikangauka iya lalu orang ke dikangauka iya mega digaga iya lurus lalu orang ke digaga iya lurus mega diberi iya mulia. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Yesus Kristus. Nyadi, dalam Jaku Tuhan tu, aku ka ngemai kitai belajarka siti batang ajar, iya nya tiga pekara, bisi tiga pekara dalam pengidup Kristus, dalam pengidup Jesus. Tiga pekara, tiga ciri pengidup Jesus Kristus ti perlu ditemu kitai. Keterubah, menyadi ti kerinduka aku, kitai enti kitai meda dalam Jaku Tuhan ti dibacha kitai tadi, iya nya kitai udah dipilih dikangau Allah Taala kenyau ari pun. Kenyau ari pun ku iya madah, Tuhan udah ngangauka kitai. Nyadi idup kitai netu enda sebaka serupa enggau pengidup Jesus. Jesus dalam ayat tu menyadi nyadika aka tuai kitai tauka menyadi tuai kitai dalam ruang bilik kitai. Nyadi sebagai uhh orang ti bempu aka tuai baka aku enggau nuan, kitai enda tau enda ngembuan pengidup ti sebaka enggau Jesus Kristus. Allah Taala menyadi Iya udah ngelala kitai. Allah Taala udah ngelala nuan enggau aku sejak kitai tu ditempa di dalam kandungan indai kitai. Enti kitai meda jaku Tuhan di dalam Masmur 139 nya ayat ke 13, Laban nuan udah nempa semua perengka tubuh aku, lalu bejantilka aku dalam kandung indai aku. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Yesus Kristus. Masmur madah, iya nya Allah Taala udah nempa kitai dalam perengka tubuh indai kitai, lalu bejantilka kitai di dalam kandung indai. Nyadi menyadi, sebedau kitai ada di dunya tu, Tuhan udah ngelala sapa nuan enggau aku. Nyadi, kitai idup dalam dunya tu menyadi ukai secara kebetulan. Ha? Nyadi, kitai idup di dunya tu ukai secara kebetulan. Tuhan udah nentuka kitai idup menyadi. Tuhan ti udah nentuka kitai idup sereta udah milih kitai nyadika anak Allah Taala. Nyadi utai ti paling berega iya nya menyadi kitai nyadi anak Allah Taala. Badu agi ngumbai pengidup nuan enggau aku nadai guna. Nyadi enti nuan udah nemu sapa nuan, enda patut kitai nyebut diri empu tu nadai guna tauka nya nadai reti idup ba dunya tu. Nyadi orang ke nyebut jaku ti baka nya, orang nya Enda nemu Tuhan, tauka enda nemu betapa besai nya pengasih Tuhan ti udah meri kitai datai ke dunya tu, ada ke dunya tu ba menyadi au. Munyi ke aku tadi menyadi, badu agi ngumbai idup nuan enggau aku tu nadai guna au. Nyadi kitai tu amat bererti, amat berega di mua Tuhan. Laban Tuhan udah ngangauka nuan Lebuh nuan baru nyadi di dalam perut indai nuan. Tu jaku Tuhan di dalam Jeremiah. Dalam Jeremiah mega madahka. Ti kitai meda Jeremiah satu ayat lima, Sebedau aku nempa nuan, sebedau aku nempa nuan, ku Tuhan, ku Tuhan bejaku ngagai Jeremiah, sebedau aku nempa nuan dalam kandung indai nuan, aku endang udah ngelala nuan. Peda dek menyadi, sebedau Aku nempa nuan dalam kandung indai nuan, aku endang udah ngelala nuan. Sapa ulih ngumbai diri empu ngelala kitai enti kitai empai dikamaika? Tang Tuhan, Iya udah ngelala kitai menyadi au. Iya udah ngelala kitai lalu Iya endang udah bisi program dalam pengidup nuan enggau aku. Lalu ku Iya, Aku endang udah milih nuan. Nya, Aku endang udah milih nuan. Aku, ku iya, Aku endang udah milih nuan, lalu Aku endang udah ngeletak nuan nyadi nabi ke semua bansa. Tu jaku Tuhan ngagai Nabi Jeremiah. Lalu jaku Tuhan mega tu ditujuka iya ngagai kitai mega menyadi au. Nyadi, Tuhan udah milih nuan enggau aku sebedau nuan datai ke dunya tu, ada ari dunya tu. Enti nuan meda di dalam ayat 29, iya nya dalam Roma tadi, Roma lapan ayat 29, nyadi menyadi Allah Taala ngeletakka kitai nyadi sebaka serupa Anak Iya Jesus Kristus ke Tuhan kitai. Nyadi Tuhan madah ditu, Allah Taala madah, iya nya Tuhan ngeletak, Allah Taala ngeletakka kitai nyadi sebaka, ti kitai ninga jaku Tuhan tu, nyadi sebaka enggau Anak Iya, Jesus Kristus. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Tuhan, bisi siti cherita. Cherita tu nyadi di menua Amerika menyadi. Bisi Di Amerika bisi siku lelaki Cina bepangan enggau indu Cina mega. Lebuh maya seduai udah seduai lama bepangan seduai lalu nirika rumah tangga tauka jadi melaki bini. Lalu betaun-taun menyadi seduai iya nadai anak. Lalu lalu udah nya menyadi ari pengasih Tuhan bini iya lalu betumbuh bisi tauka ngandung. Lalu bini iya beranak di sebuah hospital di Amerika. Lebuh maya anak nya udah diada, lalu anak nya diengkah orang ba endur-endur anak mit nya gali, laki iya lalu lalu dipadahka doktor tauka nurse, Tu anak nuan. Lebuh maya iya meda anak nya menyadi, iya meda anak nya lain ari muka iya, ari gamal iya, enda sebaka enggau gamal seduai melaki bini. Seduai iya nadai kerinting buk, duai iya lurus, buk duai iya lurus tang anak duai iya bisi kerinting. Lalu iya mat iya tekenyit amat menyadi lalu iya enda nyangka nya anak seduai iya lalu ketegal ti enda entu pechaya ke nya anak iya menyadi iya ngetis tauka seduai iya lalu ngambi tis iya nya DNA anak iya. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Tuhan Jesus. Lebuh maya tis DNA diaduka menyadi, orang deka nemu identiti kitai, sapa nuan enggau aku. Lebuh maya orang kena bencana alam tauka gempa bumi, kena orang ngelala sapa orang nya sida iya ditis ujian iya nya DNA. Menyadi ti dikerinduka aku, ti kitai meda, Dalam Matthew pasal satu ayat 20, ayat 20 aku macha ke jaku Tuhan tu. Matthew satu ayat 20, tang lebuh Jesus benung ber, tang uh, sorry ya, tang lebuh Josep benung berunding ke nya, siku malaikat Tuhan pegari di mua iya dalam mimpi, lalu bejaku, Josep anak David, anang takut ngambi Maria jadi nyadika bini nuan, laban iya betumbuh bisi ulih kuasa Roh Kudus. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Yesus Kristus. Nama DNA Tuhan Jesus ti kitai mayuh orang betanya munyi tu baka nama nama jenis DNA Tuhan Jesus. Menyadi DNA ari Tuhan Jesus Kristus iya nya Roh. Kudus. Roh Kudus. Ti kitai meda laban iya betumbuh bisi ari kuasa Roh Kudus. Lalu DNA Tuhan Jesus menyadi iya nya Roh Kudus. Enti Tuhan Jesus ngembuan DNA Roh Kudus, iya nya kitai mega nyadi menyadi, kitai ti nyadi menyadi menyadi biak Tuhan Jesus, kitai mega ngembuan DNA iya nya Roh Kudus. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Yesus Kristus. Nyadi Roh Kudus tu ti bisi di dalam kitai meri kitai berani ngaku Jesus Kristus nya Tuhan, lalu kitai berani ngumbai diri empu Aku Anak Allah Taala. Nama kebuah? Laban kitai ngembuan DNA iya nya Roh Kudus ti bisi di dalam aku enggau nuan menyadi. Betapa beharga nya nuan menyadi enti nuan menyelidiki sapa nuan di mua Tuhan. Nyadi kitai sama-sama ngembuan Roh Kudus ti di dalam ti diberi Allah Taala ngagai kitai siku-siku. Lalu kitai bisi pemerani, kitai bisi penemu, kitai ulih Macha meratika jaku Tuhan laban bisi roh Tuhan di dalam kitai. Nyadi bisi tiga iti ciri pengidup aka tuai kitai iya nya Jesus Kristus. Anang enda ingat dalam jaku Tuhan madah Jesus mega nyadika aka tuai kitai iya. Nyadi sikap Jesus menyadi tauka pengidup Jesus iya Iya keterubah ti perlu ditemu kitai iya nya Tuhan Jesus iya sangat setia. Tuhan Jesus ti disembah kitai iya nya Tuhan ti sangat setia tauka taluk menyadi au. Ti kitai meda lalap di dalam Taman Getsemani tauka dikumbai Bukit Kana, dia Tuhan Jesus iya begumul secara luar biasa enggau Allah Taala. Nama kebuah menyadi laban penderitaan ti datai ti deka datai dalam pengidup iya enda lama da agi. Tu dipeda kitai di dalam Lukas pasal 22 ayat 42. Nyadi, enti Jesus enda setia nanggung pemerinsa, kitai enda ulih diselamatka. Munyi tu ku iya menyadi dalam Lukas pasal 22 ayat 42, Apai, ku iya, enti nuan deka ambi mangkuk tu ari aku, ukai nitihka peneka aku tang awakka nitih peneka nuan nyadi. Tang awakka peneka nuan nyadi. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Jesus Kristus. Kati nyamai Tuhan ngemai penusah, ngemai dosa kitai? Menyadi, enda nyamai menyadi. Nya kebuah iya begumul, nya kebuah iya nyabak menyadi. Ti kitai meda di dalam ayat tu, Enti ulih ku iya, awakka mangkuk tu diambi ari aku, ku iya. Diambi ari aku tu mah mangkuk penusah menyadi, mangkuk ti ngemai penanggul kitai mensia enda tau enda di enda tau enda diambi iya tang ku iya ukai nitihka peneka aku. Awakka peneka nuan nyadi. Menyadi ti dikerinduka aku dalam Jesus. Tuhan Jesus sedia nurunka dunya tu. Tuhan mengosongkan dirinya, enti nitihka jaku Melayu madah, Iya mengosongkan dirinya menjadi manusia sejati. Lalu enti kitai meda, Iya amat-amat nyadi mensia ti sejati menyadi au. Lalu Iya datai ke dunya tu, Iya ukai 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 disebut Allah Taala laban Iya udah ninggal kemuliaan Iya lalu Iya nyadi mensia baka aku enggau nuan di dunya tu. Lalu menyadi, ti kitai meda Jesus, iya sedia nurun ke dunya tu nyadi mensia. Nya, iya besedia nurun ke dunya tu, iya nya nyadi mensia. Baka nuan udah senang-senang di dalam dunya tu menyadi. Sekali Tuhan ngasuh nuan nurun ke dunya semut, alai dek ngagai semut dek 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 mesti ka tinggal ke dek pengidup dek nyadi mensia dek mesti ka nyadi semut. Enti aku enggau nuan menyadi secara mensia engka berunding 2-3 kali kitai laban enda nyamai deh nyadi semut nya menyadi. Enti kitai nyadi semut menyadi ukai utai ke nyamai nya. Tang enti deh enda nyadi semut baka ni ke deh ulih nyelamatka semut nya deh. Tang Tuhan ngasuh deh nyadi semut ngambika deh ulih nemu chara idup semut, pemakai iya, utai ke deka iya, runding iya, pikir iya, pengidup iya. Baka nya, Tuhan ngasuh Jesus datai ke dunya tu nyadi mensia ngambika iya nemu sapa kitai mensia lalu iya nemu iya deka nyelamatka kitai mensia ngambika kitai diselamatka. Nyadi, lebuh maya nuan diselamatka, Jesus diperinsa. Peda deh wai penyelai-nyelai tu. Nuan diselamat, Jesus diperinsa. Lalu menyadi, sampai mati di kayu salib, ukai diperinsa jena dia tu, sampai iya mati di kayu salib. Nyadi asil penaluk tauka asil kesetiaan Jesus, nuan enggau aku diselamatka. Nuan enggau aku diselamatka menyadi, pemati ti bisi nyadi Lebuh maya nya baru nuan nuan diselamatka, iya nya Jesus empu mati di kayu salib, darah Jesus empu dicurahka iya, ditumpahka iya menyadi ngambika nuan enggau aku ulih diselamatka. Sanggup ke dek nyadi baka Jesus? Tang Tuhan madah, kitai enda tau enda serupa serup segam sebaka enggau Tuhan Jesus. Iya nya ngembuan pengerindu ulah pendiau kitai kekudusan kitai. Enda tau enda sama sebaka enggau aka tuai kitai. Iya nya Jesus dikumbai aka tuai kitai. Menyadi ti dikerinduka aku, nyadi kedua, sikap Jesus ti enda tau enda menyadi nyadi di dalam pengidup kitai iya nya pengampun. Nyadi Tuhan Jesus sebagai aka tuai iya nya Tuhan ti pengampun. Tu dipeda kitai dalam Lukas pasal 17 ayat ke-4. Lukas pasal 17 ayat ke-4 kitai meda baka ni ke sikap aka tuai kitai ti penuh enggau pengampun. Lalu enti iya bedosa, tu ajar Jesus ha, ajar Jesus. Lalu enti iya bedosa ngelaban nuan tujuh kali dalam sehari, dalam sehari iya ngereja penyalah, iya bedosa ngelaban nuan tujuh kali sehari, lalu iya ngagai nuan tujuh kali, lalu iya nyebut, Aku nesal ati ke penyalah aku, nuan enda tau enda ngampun iya. Pengampunan nya nyadi amat besai. Enti Tuhan Jesus ulih ngampun dosa nuan enggau aku, nama kebuah tua enda ulih ngampunka dosa orang bukai? Endang amat pedis dalam hal mengampuni. Laban kitai nemu menyadi, semakin kitai minta ampun ngagai orang, kadang-kadang semakin orang ka ngeleseka kitai, ngemelika kitai. Ngumbai kitai tu salah tang menyadi ingat laban kitai nemu aka tuai kitai udah ngampunka dosa kitai. Iya udah ngemai dosa nuan enggau aku di atas kayu regang. Nyadi diatu iya nuntut nuan ngampunka dosa menyadi nuan ti ke bukai. Lebuh maya siku indu. Menyadi iya madah ngagai aku, Aku enggai ngampun menyadi aku sampai ke aku mati. Peda dek pengekih ati kitai mensia. Sampai ke aku mati, aku enggai ngampun menyadi aku. Tu ukai menyadi jauh tu ai. Tu menyadi tampung pala iya. Saum indai, saum apai. Tang iya madah, iya udah ngaga janji ke diri empu enggai ngampun penyalah menyadi iya sampai mati. Nama utai ti nyadi enti nuan be beniat enggai ngampun penyalah menyadi nuan? Penyakit datai ngagai iya. Menyadi ti enggai diampunka iya nya tadi ukai orang bukai mega, iya mega anak Tuhan. Iya mega baru udah masuk Kristian. Tang utai ti nyadi dipeda aku, amat menyadi iya nya bisi pengelemi, bisi penyalah, tang menyadi iya tu ulih ngampunka iya, tang iya enda ulih ngampunka menyadi iya. Lalu sapa di antara seduai iya dulu ninggalka dunya? Orang ti enggai ngampun sangat rugi menyadi. Iya dulu mati menyadi. Iya mati ketegal iya nyimpan dendam ti kelalu dalam dalam pengidup iya ngujungka sistem tubuh iya menyadi enda ulih befungsi enggau manah. Nemu kitai wai. Enti nuan enda ulih ngampun orang, ati diri ringat belama enggau orang menyadi. Lalu sistem tubuh kitai munyi ku jaku orang orang duktur ka enda ulih nanggung penderitaan nya agi. Lalu enti iya enda ulih menanggung penderitaan nya agi, lalu penyakit mayuh datai. Munyi ku siku pengkhotbah, maya kumbit tu menyadi. Mayuh orang ti mati, enti orang nya 100 iku mati, 100 iku mati, kira lah 50 iku nya mati ketegal penyakit lah, tang 50 iku nya mati, sida iya ukai ukai sekadar diserang penyakit covid covid tu aja menyadi tang laban pengirau ati penakut sida iya lalu ngujungka Sistem tubuh sida iya enda tahan menyadi au. Nyadi, nya kebuah Tuhan Jesus madah, Enti menyadi nuan bedosa tujuh kali dalam sehari, iya datai ngagai nuan tujuh kali mega nyebut Aku nesal ati, nuan enda tau enda ngampunka penyalah menyadi nuan, anak nuan, laki nuan menyadi. Laban nadai siku kitai sempurna di mua Tuhan. Semua kitai bisi pengelemi magang. Aku enggau nuan sama aja. Tang kitai ningaka jaku Tuhan ngasuh kitai ngampunka pangan diri. Penguntung iya ngampunka penyalah orang menyadi runding dek beresi, ati dek tuchi lalu Roh Kudus bekereja di dalam pengidup nuan. Nya penguntung iya, lalu nuan deka idup di dalam pengerai. Nyadi, ti kitai meda, baka ni ku jaku Jesus menyadi, kitai meda chunto apak tuai kitai tu. Ti kitai meda Lukas pasal 23 ayat 34. Kitai ninga baka ni ku jaku akak tuai kitai, di dalam iya merinsa, iya mega ulih madahka jaku ampun ngagai orang. Udah nya Jesus bejaku, Apai, ampun sida, laban sida enda nemu utai dikereja diri. Menyadi, dini endur situasi Jesus lebuh maya iya bejaku tu? Ukai iya di dalam ukai di dalam gerija. Iya maya tu menyadi ukai iya maya iya makai nyamai. Enda menyadi iya benung begantung di atas kayu regang. Peda ti menyadi au. Iya benung disalib. Iya benung disalib ka ngapuska seput iya ngetatka pemedis ti diasaika iya ketegal kitai mensia. Tang iya ulih bejaku munyi tu, Apai, ampunka sida, sida enda nemu utai dikereja diri. Lebuh maya aku berunding, lebuh maya aku meratika jaku Tuhan, sapa lah aku tu? Sapa lah nuan nya menyadi? Enti kitai enggai ngampunka dosa menyadi nuan, bahkan Jesus empu benung merinsa jengap-jengap diregang menyadi kang apuska seput menyadi iya sanggup bejaku Apai ampunka sida, laban sida enda nemu nama utai dikereja sida. Menyadi ti dikerinduka aku. Kitai sebagai anak Tuhan, kitai sebagai orang perchaya ke Tuhan, enda tau enda ngembuan sikap ati ti rindu ngampunka pangan diri. Laban kitai nemu, lebuh maya kitai ngampunka penyalah orang bukai, Roh Tuhan munyi ke aku tadi iya nya bekereja di dalam pengidup kitai. Tuhan ka ngunaka nuan enggau aku luar biasa, ukai biasa-biasa, luar biasa tang ngampunka penyalah pangan diri. Iya ketiga, akak tuai kitai. Pengidup akak tuai ti perlu di dititihka kitai iya nya ngembuan pengasih. Ha? Sebagai anak Tuhan, nang selalu disebut menyadi kitai enda tau enda memiliki kasih tauka ngembuan sekasih. Tu dipeda kitai di dalam John 1 John pasal 4 ayat ketujuh, Menyadi, aram kitai rindu ke pangan diri. Dinga jaku Tuhan ditu au. Aram kitai rindu ke pangan diri, laban pengerindu datai ari Allah Taala. Ari ni pengerindu tu datai menyadi? Pengerindu tu iya nya datai ari Allah Taala. Nyadi semua orang ke rinduka pangan diri endang anak Allah Taala lalu ngelala Allah Taala. Nyadi menyadi ti dikerinduka aku di dalam Jesus Kristus. Ditu Tuhan madah, iya nya Iya deka ngasuh kitai rinduka pangan diri. Laban pengerindu datai ari Allah Taala. Ari ni penatai pengerindu? Pengerindu ukai datai ari mensia, pengerindu ukai datai ari sapa-sapa, tang pengerindu datai ari Tuhan Jesus Kristus. Munyi ke aku tadi mak menyadi, iya nya pengerindu berasal ari Allah Taala. Lalu pengerindu tu menyadi enda tau enda ditransferka kitai ngagai menyadi kitai ke bukai. Enti Allah Taala udah meri pengerindu tu ngagai nuan, nuan enda tau enda meri pengerindu nuan ngagai orang bukai. Laban ku jaku Tuhan, baka ni ku orang ulih nemu ulih ngelala nuan enti nuan enda rinduka orang bukai? Laban ku Tuhan madah, aram kitai rinduka pangan diri. Aram kitai rinduka pangan diri. Laban pengerindu datai ari Allah Taala. Lalu semua orang ke rinduka pangan endang ari Allah Taala, endang anak Allah Taala lalu ngelala Allah Taala. Penyadi, menyadi ti dikerinduka aku dalam Tuhan. Utai ti paling besai dikereja Allah Taala ngagai kitai iya nya pengerindu. Ketegal pengerindu, Jesus sanggup datai ke dunya tu. Laban iya madah munyi tu, Laban Allah Taala udah balat rinduka dunya. Peda diau. Leka jaku, Allah Taala udah balat rinduka dunya. Sapa dunya tu deh menyadi? Ukai dunya tu menyadi, aku enggau nuan, mensia ti bisi di dalam dunya tu. Nya meh utai ke balat dikerinduka Allah Taala sampai Iya ngirumka Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, datai ke dunya tu kena nyelamatka kitai. Nya kebuah Jesus madah, ketegal pengerindu mega Jesus madah, Aku tu jalai pemendar enggau pengidup. Peda deh menyadi, semua utai dikereja Tuhan tu dasar iya menyadi ari pengerindu. Enti nuan enda rindu ke laki nuan, nuan enda ulih kawin enggau iya. Enti nuan enda rindu ke anak nuan, nuan enda ulih meri utai ke badas ngagai anak nuan. Baka nya mega enti Allah Taala enda rindu ke kitai, Tuhan, kitai enda ulih nerima utai ke paling manah, iya nya Jesus Kristus menyadi Roh Kudus. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Jesus Kristus. Kasih ukai ngitung penyalah. Au. Enti Allah Taala ngitung penyalah nuan enggau aku, nuan nadai list dalam pengerindu Tuhan. Nuan nadai agi nama dalam buku pengidup Iya. Tuhan, pengasih ukai ngitung penyalah orang bukai. Ingat ke tu menyadi au. Kasih ukai ngitung penyalah orang bukai. Au. Kitai enda tau meda penyalah orang bukai aja. Tang kasih tu ngitung pemanah orang. Enti di meda ba sikap laki nuan. Enti enti di ulih nulis ni pemayuh pengasih, ni pemayuh pemadas laki nuan tulis kedi. Lalu ni pe pemayuh iya ngenusah ke ati nuan tulis kedi. Ni utai ke mayuh agi kasih tauka Pe utai ti ngasuh ati nuan pedis dalam pengidup laki nuan. Pelaba ka aku, ari seduai deh jadi, sampai seduai deh beranak pinak, enda patut laki nuan nadai kala nunjuk ka pemadas ngagai nuan. Nya kebuah, nuan anang ngitung penyai iya, tang itung pemadas laki nuan dalam ruang bilik nuan, nya baru nuan ulih rindu ka laki nuan, ulih ngampun ka anak nuan menyadi. Menyadi, kasih melupakan apa yang di belakang. Pengerindu menyadi melupakan tauka enda ngingatka utai ti udah lalu menyadi au. Tang menyadi pengerindu iya meda utai ke ka datai. Pengerindu deka ngitung utai ke manah di dalam pengidup kitai dalam ruang bilik kitai, ruang bilik. Dalam ruang bilik kitai, dalam ruang bilik besai kitai iya nya sesama gereja kitai. Enda patut orang nadai kala ngemediska ati nuan enggau aku menyadi. Bisi aja meh penusah kitai, bisi aja meh utai ke ngasuh ati nuan enda delantang. Anang ngitung penyalah iya tang itung pemanah iya. Ti nuan ngitung pemanah, nuan deka nyamai begulai enggau orang bukai. Tang enti nuan selalu ngingatka penyalah iya belama-lama, Sampai mati pan nuan enda ulih begulai enggau orang menyadi. Laban di ukai menilai kebaikan tang menilai keburukan seseorang. Nya alai menyadi sebagai anak Tuhan, sebagai anak orang ti pechayaka Tuhan menyadi, kitai tu iya nya bemenyadi di dalam Jesus Kristus. Nyadi Jesus Kristus nyadika akak tuai kitai. Idup kitai diatu menyadi. Enda tau enda nitihka perangai aka tuai kitai, iya nya setia, pengampun enggau penuh pengasih. Nyadi jaku Tuhan menyadi dibai ku ngagai kitai lemai tu, Tangka tu aja aku ngetu bejaku tang Roh Tuhan tetap bekereja di dalam ati kitai semua. Nyadi terima kasih ke pemanah kitai arapka kitai ninga ke jaku Tuhan tu menyadi laban jaku Tuhan ulih meri kitai pengering ti baru. Lalu terima kasih kitai ka besampi ke pemanah Tuhan. Terima kasih Tuhan ngambika jaku nuan tu terus inggap lekat di dalam kami ngambika kami ngembuan kesetiaan ngembuan pengampunan, ngembuan kasih ti bisi dalam ati kami baka ka Tuai kami, Jesus Kristus, ngambika kami ulih begulai enggau pangan diri. Terima kasih Tuhan berekat ke menyadi aku APC ti udah lelak, sibuk, kiruh nulung ngerakam ke jaku nuan tu. Tuhan berkat ke ruang bilik iya. Dalam nama Jesus kami besampi. Amin.